Mootichuy baxantino roduuwi, amuwi, annuwi, hiitto keeshshitini? Anninkenna mootichinke maassaminoha ikko. Maganu eltoyi konni daninni Maganu qaale xiinxalla hananfummonku diro saeenna aganna kiira hananfa hee'noommo. Maganu tenne baalate maassiriyonke daafo, kaa'liyonke daafo, su'misi ayirriyoha ikko. Umi kayissinno ikko mereerinni mitekke tenne umi yannarano ikkara dandawo, ninke ledo Maganu qaale xiinxallitinanni keeshshitinoeri, xiinxallitinanni heedhinoeri, Mootichu maassiro'ne lowo geeshshaati ayirrinseemmo'nehu, lowo geeshshaati banxeemmo'nehu. Maganu eltoyi ledo konni daninni Magano galantayinna magansi'nayi, qaalesi xiinxallinanni sunfeemmota albillicho hexxo assineemmo. Baxantino roduuwa, sa'u lamalara ontikki rosooti la'noommohu. To the least of this, ministering to those in need, ወይም ከሁሉ ከሚያንሱ ከነዚህ በእጦት ላይ በችግር ላይ ያሉትን ወገኖች ማገልገል ninke afiinnino baalunkuyi maa'nuulle ikkiteyorira kurira qarranteyorira addi addi hasatto noonsarira soqqama yaanno birxichinniiti teyo Maganu qaale la'neemmohu sasu aganira. Techo leekki xiinxallonke birxicho ikkahuno እንግሊዝኛ afiinni worship the creator ወይም ፈጣሪን ማምለክ፣ ሲዳሙ afiinnino kalaqaancho magansira yaanno birxicho afi'reyo. Baxantino roduuwa, addi addi yannarano qummi assineemmo'nente gede tini xiinxallo Amaaru afiinnino assinayite, Ingilizete afiinnino hala'laduyi assinayite, borrubbano noosete. Hakko daafo ninke ledo tenne xiinxallo assate xaada'nera albaanni tenne borrubba addi addi base afidhine la'ine xiinxallitineenna xaandoommoro, ninke ledo xiinxallo assinoommoro roore dancha ikkawo. Roore ki'nerano Maganu coyi'raa'ne mitekke ninke kayinsoommokkita ki'neno xiinxallitine afidhinoyi hedo heedhuro teessonkera egensiissenke, borrotey bilbiluyi egensiissininkero ki'ne ledo xiinxallinanni heeranke afate lowo geeshshaati hagiidhineemmohu. Konni daninnino su'ma'ne kayinse eweli togo yinonke, ewelitte borreessite togo yitiyonke yaa banxeemmo daafo, baxantino roduuwa, konni qarqarano jawaachinshammo'nera banxeemmo. Hiikkooti afi'nayihu kuri borrubba, kuri addi addi afiinnino hasaawubba yitinanni ikkiro, wo'ma woyite xiinxallonke hanaffaanna gumultaa woyite noo borrubba aana misiletey ወይም borrotey noo egenshiishshubba aana afidhinayi. Sa'ne sa'neno mereeroho qummi assate geeshshira Amaaru afiinni borro hitimetete yino ninke gobba giddo hala'ladu afi'nayi. Adventistete beetekiristiyaane roduuwi nooro qarqari'nera insawi afi'ra dandiitinanni yine ammanneemmo. Hattonnino internetete kaayyo afidhinoeri myshalomglobal.org, myshalomglobal.org yitaa teessoyi, woy kayinni appilikeeshine mobayile'ne aana wortine afi'ra hasidhinayiri Senen Soft የህይወት ቃል ያነው birxichinni, Senen Soft ወይም የህይወት ቃል yaanno birxichinni Google Play aana assiniro afidhinayi yaate tenne xiinxallo borro Amaaru afiinni. Ingilizete afiinnino ssnet.org ወይም Sabbath School yitine Google assiniro addi addi danita afidhinayi yaate. Ingilizete afiinni addi addi hasaawaati xiinxalloot konni daninni assinayihu. Ninke kayi duucha woyite macciishshaanonkeno baalanta la'ara jawaachinsha hee'nayi, roore kayinni Hope Sabbath School yitaa xiinxallo la'aa gede jawaachinsheemmo. Hattonnino Amaaru afiinni Washington DC Adventist Church yinayi. Beete Kiristiyaane Feesbuukete, Yuutiyuubete teessosewa togoo xiinxallo Amaaru afiinni wortaa daafo konne baala la'inay, macciishshitinay, daa''attinay maassantinawa Mootichu baxilli koyinseemmo'ne. Techo xiinxallonke yinummonte gede leekkite qummeessa nabbambe xiinxallo xa'monna dawaronke widira tewono Paaster Beyyene Baraasihu ledo harankera albaanni Paaster Maganu addi asse kaa'laonke gede huuccatto assaonke Paasteri ledo huucci'no. Magano galatunna ayirrinyu guweenyu ade Maganinkera ikko. Ate Magano galatate lowo korkaati noonke. Umihu ati kalaqoottonke daafira galaxxineemmohe. Umikki dani biifisse seekkite kalaqoottonke daafira galaxxineemmohe. Kalaqqe dihunoottonke. Hasiisaankere baala inteemmore, angeemmore, galleemmo darga, foolleemmo foole, hee'neemmo heeshsho oottonkewa ate ikkootto daafira galaxxineemmohe. Hakkoye calla dikkino. Cubbu bale giddo umbe ba'noommore Mootichinke Yesuusi Kiristoosi mundeenni woxxite hanqu ooso ate ooso assoottonke daafira, ba''ate ooso ate ooso assoottonke daafira, ate ooso ikkate kaayyo oottonke daafira galaxxineemmohe. Illenke fanootto daafira, ate Maganonke anfammora kaa'loottonke daafira galaxxineemmohe. Ate afa calla ikkikki wolootahono ate Maganonke leellishate ninke daafuraanonna cubbaataamma woshshoottonke daafira, dooroottonke daafira galaxxineemmohe. Tenne kaayyo yiteennanke mitteenni gamba yine ate qaale xiinxallate, wolootahono sayisate oottonke kaayyo daafira galaxxineemmo. Ate assoottonkere kiirre tunqe danfe. Kiirre tunqe danfe. Galatote Maganinkera ikko. Xa tenne saateno mereeronke leellattora. Ayyaanu, Qullaawu Ayyaani qaalikki tiro mimmitinkera, wodaninke giddo, wodaninkera coyira, xawisara huucci'neemmo. Tinxa teyo sa'aa sokka manni wodani giddo e'e guma laaltaata ikkitanno gede. Daafurinke mulla ba'aa ikkaakki gede huucci'neemmo. Tenne saate atera sayinse uyineemmo. Mootichinke Yesuusi Kiristoosi su'minni. Ameen. Paaster Mootichu maassirohe galaxxineemmo. Baxantinoe roduuwa, techo Maganu qaali qummeessinke noohu Isayyaasi himanaanchu maxaafa fooliishsho 57 2 lamalate aana ikkawo. Maganu qaale Ingilizete afiinni nabbawummo gedensaanni Amaaru afiinni nabbawe Sidaamu afiira qole tirate wo'naaleemmo yaate. This is the memory text. Is this not the fast that I have chosen, to loose the bonds of wickedness, to undo the heavy burdens, to let the oppressed go free, and that you break every yoke? Is it not to share your bread with the hungry, and that you bring to your house the poor who are cast out? When you see the naked, that you cover him and not hide yourself from your own flesh? ይታው አማሩ afiinni mayyaate? ኢሳይያስ ምዕራፍ 58 ቁጥር 6 እና 7። እኔስ የመረጥሁት ጾም ይህ አይደለምን? የበደልን እስራት ትፈቱ ዘንድ፣ የቀንበርንስ ጠፍር ትለቁ ዘንድ፣ የተገፉትንስ አርነት ትሰዱ ዘንድ፣ ቀንበሩንስ ሁሉ ትሰብሩ ዘንድ አይደለምን? እንጀራህንስ ለተራበ ትቆርስ ዘንድ፣ ስደተኞቹን ድሆች ወደ ቤትህ ታገባ ዘንድ፣ የተራቆተውንስ ብታይ ታለብሰው ዘንድ፣ ከሥጋ ዘመድህ እንዳትሸሽግ አይደለምን? Mayyaate? Isaayyaasi 57 2 lamalate aana Maganu qaali togo yawo. Ani doodhoommo qatumi tsoomi dikonneeti. Gawajjote usura tiratto gede, qanbaru siiwo aguratto gede, xiiwantewore qarrantewore wolapho fushshatto gede, qambara baalano hiiqqatto gede diikkiyo. Buddeenakki waasakki hudireyohura beehatto gede, horrantewore buxane minikkira eessatto gede, mulleyoha la'e uddisiisattosi gede, maalu fiixikkino maaxirattokki gede dikkiyo yaanno. Baxantino roduuwa, Maganu qaali techo la'neemmohu kalaqaancho magansirate daafiraati. Kunino hiittoo qatumi, hiittoo huuccatto Maganu albaanni base afidhinota ikkitinota teyo la'neemmo yaate. Paasterra addi addi xa'mo kayiseemmo. Hattee xa'mo kayisa'yara albaanni Maganu qaali giddo addinni Biree gondooro la'neemmo woyite haaru gondoorranno noona Maganu soqqamaano masaalaano Israeeli gobbaanni noorira Samaariyu mannira, Filisxeemete, Sooriyaho, Girikete noo manni daafira hasaabbiyo. Hakkiicho noo bunshe daafira, hakkiicho noo ikka hasiissaasi ikki coyi ikkayi noorichi daafira loworeeti yitiyo. Kayinnilla hattee calla ikkikkinni roore anga yanna adhitiyohu Israeelete ooso mereero noo haja daafiraati, qarri daafiraati. Baxantino roduuwa, Israeelete oosooti yaa doorantino oosooti. Maganu addi asse hajajosi seerasi uyinonsa mannaati. Addi assino kaa'liyo, addi assino wolapho uyino mannaati. Konni manni mereero coyi woyyaa gede, coyi dancha ikkawo gede agarrara dandiinanni. Hattino taalote. Kayi mararsaa daninni addi addi yannara coyi hatto ikkikki gatiyo yanna noota la'neemmona techono la'neemmohu hakkuyi daafiraati yaate. Paaster, umi xa'mo'ya ikkitaahu operation idolatry and operation, wole maganna magansira, halaalaancho ikkitiyo ikki maganna magansiranna kadama xaadisaari nooni? Hanni konni qarqara Maganu qaali yaannota fattonke. Noohe kunni sasu agani giddo la'neemmo xiinxallo giddo qulfe ikkiyohu waannu guma ikkiyo qaali no. Waannu guma ikkiyo qaali no, mittu qaali Ingilizanyuyi injustice እና justice yinanni qaaleeti yaate. Mayyaate isi kuni xa justice yinanni qaali? Amaaranyuyi fitih yineemmo qaali mayyaate Sidaaminyuyi yineenna mitto qaale hakkuyira ane widoonni afate dandoommo. Kayinni mayyaate kuni justice yinanni qaali? Mallaandikkinni baala taashshine laate. Mallaandikkinni baala taashshine laate. Halaalu goraawote halaale fushshate. Miinja beeqqinanni wote, miinja beenkanni wote woy beeqqinanni wote, kuni kawiichi dangoho, ku aliidi dango, kuni woriidi dango, kuni kolishshoho, kuni biishshaho yinikkinni hasiisaasiha taashshine beehate yaate. Justice. Daanya ikkine firdete wombarera aana uurrinanni wote xaano mittore mallaandikki woy garesi mikinaatinni woy fiixoomunni ka'ne. Mallaandikkinni halaale fushshate justice yaanno qaali. Justice yaanno qaali giddo daanya ikkino disurra yaa dikkino, diqaxxaansa yaa dikkino. Wonjalanya jaddo affiwa qaxxaanfikki hari minikkira yaa hakkuno justice dikkino yaate. Hakkuno likke dikkino. እና haranchunni taashshine la"ate beenkayirichi aana taalo assine beehate firdete wombara ofollinanni wote taashshine halaale fushshate higgetawo gede assine faradate anna afi'nokkiha ama afi'nokkiha gunnitte wolqa afidhinokkire hakkuri kaa'late kuni baalu kiristiyanu ammana ledo mitteenni haraaho yaate. Wole Magano guwisiranna woloota kada woloota baddala amadantawo dargi nooni yite xa'moottotera ee no. Israeelete ooso Gibitsetenni fultu gedensaanni Maganu tonne hajajo uyinonsa. Tonne hajajo giddo umiti lame mayyitaate wole Magano ane albaanni uurrisidhe sagaddooti hakko Maganira. Wole misile loonsoonnitera haqquyi worqete birruyi loonsoonnitera sagaddooti yitaate. Israeelete ooso hatte higge uyinsahu gedensaanni Maganu ledo e'eoti xaaro no. Ee ati yoottonkere baala assineemmo yitino. Ati yoottonkere baala assineemmo. Hajajokki baala ati yiitto gede wonshineemmo yitino. Shiima geya keeshshituhu gedensaanni hatte xaaro hiiqqiteota la'ne. Muse lee saaminte woy shoolu bali alee keeshshiyo Siina hare Maganu albaanni hakkiicho hee'reenna Muse rodoo Aarooni giddeessisse xa ninkera guwisi'neemmoha Magano kalaqinke loosinke tiyo. Maganu isi angate loonsaha ikkeenna. Magano loosinke yite qarrisseenna maccansanni maccate meentu macca aana noo worqe haa're gamba asse siito lawa Magano loosionsa siito. Hakko siito worqete loosammo siito Maganinke konneeti tayi anga gantayi hakko Magana guwisira jammarteo yaate. Hakkuyinni jammarte nugussansa insa gashshitaari Magano no woshshita tenne wole magannano guwisidhaa yaate. Wole magano guwisira sunu suni mamiichira massitunsa. Wole maganna Daawiti dagate maganna afoo afidhiyona afiinsa dicoyiraaho, macca afidhiyona maccansa dimacciishshitaate, hege xa Muse loosisiiti afoo afi'noho afiisi kayi dicoyiraaho siitooti. Worqetella loonsoonniho. Macca afidhiyo maccansa diloossaate, anga afidhiyo angansa dikissaate, lekka afidhiyo lekkansa dihadhaate assitaari dino. Maganu kayi hattooha dikkino. Hattoo maganna magansira jammartu Israeelete ooso. Hattee maganna magansira jammartu gedensaanni wolootano baddala jammartu. Maganu halaalaancho Maganooti. Halaalaancho Magano ammantiyorinna halaalaancho Magano guwisidhaari woloota dibaddalta. Woloota dimallaaddaa. Zarensa mikinaati ikko daninsa mikinaati ikko fiixooma la'e woloota dibaddalta Magano guwisidhaari. Wolere guwisidhaari kayinni haqqete sagaddaari, beeddahete sagaddaari, kinchunni worqete loonsoonni maganna sagaddaari kayinni Maganuwiinni xeertidhino daafira woloota taashshite la'awo gari dino. Hakkooti qarru noohu yaate. Hakkiichi Maganu hanqe Israeelete ooso lowo geya hanqe huneemmonsa yeenna Muse huucceenna huntooti Magano maarinsa. Insa maarattokkiha ikkiro ane konni xaafootto matsaafikkinni ane su'ma'ya hakkiichi huni. Yee Muse huucceenna Maganu gatona yinonsata la'neemmo. Na halaalaancho Magano agurte dagate magannara sagada jammartawote mannu ikka herawo wodaninsa kaajjae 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 herawo yaate. Shaqqadu Magani ledo yanna sayisseokki daafira halaalaancho Maganu ledo halaalaanchu Magani ledo yanna sayisseokki daafira wolootu ledo noo xaadooshshinsano ba'ay ba'ay xeertiray harawo yaate. Amalinsa amanyootinsano soorramay soorramay harawo Maganu afiyokki manni. Hattooti yaate. Na mimmitu ledo noonsa xaadooshshi ba'ay harawo yaate. Mannu Maganu xeertiray harawote mannuwiinni mimmitu ledo noonsa xaadooshshino xeertiray xeertiray harawo yaate. Konnira hakkote amadamaahu yaate. Haqqete sagadaamanni, kincho sagadaamanni, mannu loosira sagadaamanni wolootahono dancha ikkate dandaanno. Halaalu goriyo halaale fushshateno dandaanno. Halaalaanchu Maganiwi xeertirino daafira hakkooti Magano ammananna woloota kada mimmitu ledo amadantaawino yaate. Paaster Mootichu Batse maassirohe dancha gede assiteeti woroottonkehu. Halaale coyi'rate ikkiro halaale afi'nayihu halaalu anniwiiti. Baxille afi'nayihu baxillu anniwiiti. Hakko daafo Magano magansi'rate badhe hingi geeshsha Maganu danchumma, Maganu baxille heeshshote giddo la''ate lowo geeshsha qarraati ikkaahu. Paaster dancha gede assite woroottonke daafo Mootichu maassirohe. Suffawo xa'mo'ya hanni kiyo Magano magansi'rate daafiraati la'nanni hee'noommohuna maati Magano magansi'neemmo korkaati? Mayi kaiminniiti iso magansi'neemmo? Tenne aanano Maganu qaali yaannota haransite worattonke. Magano magansi'neemmo korkaati maati? Yoottotera korkaatu mitto dikkino, lowoho. Maganu Magano ikkino daafira, loosisi daafira, kalaqaancho ikkino daafira, baxaaha ikkino baxillu wo'minoha ikkino daafira, shaqqado ikkino daafira, Mootichinke Yesuusi Kiristoosi mundeenni woxxinonke daafira, kunniraati Magano magansi'neemmo. Lowo korkaati. Magansi'rate hasiisahu iso callaati. Iso callaati kalaqaanchu, wolu kalaqeehu dino, kalaqa dandaannohu dino wolu. Kalaqaanchu iso ikkino daafira, calla ikkino daafira magansi'rate hasiisahu iso callaati. Zedaagimi maxaafa 12 12 lemiina lamete geeshsha nooha la'neemmo wote guwisidhinannihu Maganu magannate Maganooti, mootoollu mootichaati, bayiraho, waajjishaaho, firdete dimallaadaaho, gubbo diadhaaho. Kunni daafira ki'ne wodana'ne barcumme, wodani'ne xure hoo'le. Xaanni kayissine naaxxitinayire, naaxxate wo'mitinoonnire ikkitinoonte. Buxichoho, anna afi'nokkihura, gunnittete halaale fushshe. Halaale fushshe. Ittaarenna aggaare hooggiyorira, shorrante wolewiinni daggiyorira sagale aannohu Maganu. Shorrante daggiyore baxanno yaa. Maganu daafira coyi'ra wote maxaafu ikkiyote maarotenni wo'minoha. Baala taashshe la'aha ikkiyotaati kulaahu. Faarsaasinchu Daawiti 142 mazimure aana Kiiro 9 10 geeshsha nooha la'neemmo wote Maganu gordonna gobba kalaqinoho yaate. Halaale hegerera agaraaho. Hegerera halaale agaraaho. Maganu gawajjantiyorira, xiiwantiyorira, kadantiyorira halaale fushshaaho. Hudidhiyorira sagale aannoho. Usurantiyore tiraaho. Ubbiyore kayisaaho. Balloota egennaamma assaaho. Keeraano baxannoho. Shorrantiyore agaraaho. Buxane annama afidhinokkire na gunnoota haaraahonsara kaa'laho. Ya konne baala assaaho Maganu. Duucha dandaannoho. Faradawote shokkashsho firde faradaakkiho. Kunniraati Magano magansi'neemmo. Israeelete ooso borojjimmate fultuhu gedensaanni bire magansidhehunni alee magansira jammartino. Maganu assinoha bayira loososi la'u gedensaanni Eertiru baara lamewa bade moola baatto aana qaafiseenna moola baatto aana qaaffaye hadhaye fultuta Musenna Miiriyaami Muse dibbe amadde gantanna Magano faarsotenni galattinota la'neemmo. Maganu dancha assiyonsari sammi yite didandiitanno. Borojjimmate fushshiyonsari. Hakko iso cubbu borojjimmayi fushshiyonsari. Ba"ate ooso gatote ooso assiyonsari. Ubbiyore kayisiyonsari Magano magansidhawo. Magano wolaphitiyori, Maganuyi wolaphitiyori. Magano magansidhawo. Woloota dibaddaltawo. Halaaluyi faradawo Magano ammantiyori. Magano halaalaancho Magano ammantiyori Magano halaalunni guusidhawo yaate kaphu nookkiha. Na ninkeno Magano magansi'neemmo mikinaati Maganu wona yuummo gede dancha ikkiyo daafira, kalaqaancho ikkiyo daafira, gordonna gobba kalaqinoha, ninke kalaqinoha ikkiyo daafira, xa yuummore baala assaha ikkiyo daafira, isi gedee wolu horo nookki daafira iso magansi'neemmo yaate. Xa ikkinoommohura aleenni ikkine dandiinoommo. Wolu ayino magansi'nayihu kunni daafiraati iso magansi'neemmo. Mootichu maassameohe ikko paaster ateno Maganu maasseohe. Halaaleho Magano magansi'neemmohu dimittu, dilamu, dikumu, di mitte miliyoone hakkii saeohu batinyu kaiminna korkaati noonke. Mootichu maassameohe ikko. Paaster Suffaho xa'mo'ya shiimare wosi'nitawote, su'ma nafu wosi'nitawote. Religious oppressors yaannona magansirate su'mi ayyaanaamimmate su'minni kaddawori gawajjitawori nooni? Hanni kuri daafira ayyaanaamimmanna kadama kadaate daafira Maganu qaali yaannota haransite worattonke. Kadanna kadama Magano affinokki daga giddo calla ikkikkinni mito mito wote Maganu mineno kadanna kadama leellitaawoti. Israeelete ooso shiinqicho geya woyya afidhawote diinu agureennansa umonsa dandiite shiinqicho geeshsha woyya afidhawote Maganu minira hadhawo, Maganu minira hara diagurtiyo. Maganu minira hadhe Maganono huuccidhawo, kakkalono shiqishshawo, Maganoho gereewu kakkalo bootunnita Gidu kakkalo aqimensa faqqaddu geeshsha hatte saatera Buluy Kidaanete yanna ikkitino daafira Maganoho huuccidhawo, Maganoho faarsitawo, kakkalono shiqishshawo, hakko siraat digatiyo. Hatto assitayi heedhe kayinni buxicho annanna ama afi'nokkiha gunnitte gawajja, insa kada, qarrisa diagurtiyo. Amootsi coyi'ranni masaalaanchu Amootsi fooliishsho 6tenna kiiro 4te ki'ne qarraataamo egemmitinanniriya. Ki'ne qarraataamo egemmitinanniri. Gobba'nera heedhaa buxicho huntinanniri yaanni coyi'ra. Hiittoo geya waajjishaa coyeeti. Ise buxicho qarraataamo wosincho kisa Magano afiyokkihu nafa assaawote lowo geya waajjishaate. Kayinnilla Magano afiyohunniwiinni daggaawote lowo geya masisawo. Magano afoommo ani yaanno manchi, beetekiristiyaane harawo manchi, zammara yosawo manchi widoonni higge daggaawote lowo geeshsha masisawo coyeti. Wolu afawo ge assinanni. Wolu afawo ge assinanni. Afiyoohu Maganu ledo hosaahu isi su'ma woshshahu hiisse wole gawajjaho goddaasaho. Amootsi ki'ne qarraataamo egemmitinanniri, Amaarinyu ችግረኛውን የምትውጡ qarraataamo egemmitinanniri, gobba'nera hee'raa buxicho goddaassitinanni ki'ne yee coyi'ra. Techo ninkena hiittooti? Ninke yannara hee'roommero Amootsi mayyaakka? Ninke yannara hee'roommero Amootsi mayyaakka? Hakkiichi woyyoore yaakka? Isayaasi 1:10-12 geeshsha nooha la'neemmote Isayaasi qaalesi gotti asse ki'ne Sodoomi murroota, Sodoomi gashshitinanniri coyi'ra. Di Sodoomi gashshitaarira coyi'rayi noona Sodoomi bire bire baiyoosi yannarana Israeelete ooso amanyootinsa amalinsa Sodoomi manni gedeeha ikkino daafiraati ki'ne Sodoomi maroota yee woshshaa. Ki'ne diwoyyitinoonnireeti. Maganu Sodoomi hanqe hunino cubbinsa mikinaati. Ki'ne diwoyyitinoonnire ki'neno Sodoominna Gomooru manna labbinanni yaasiiti yaate. Ki'ne Sodoomu Gomooru maroota. Ki'ne abbitinanniti kakkaloanna marcho maasitaoe. Maasitaoe kakkalo'ne. Kakkaltayi hossa. Gortayi hossa. Wodanansa kayi Maganoho duutiyoreeti. Maganu hasiraahu wodana. Wodaninsa Maganu xeertire heereennaati kakkalo shiqishshaa. Maganu kakkalonte aleenni hajajamate hasiisaa hajajamtaakkiri kakkalo diharawa Maganu. Saaoolira tenne hattooti noosi. Aganu ayirrisawo ayyaanna noonsa. Maganu uyinonsa hatte ayyaanna ayirrisano Maganu daggeyote isooti uyinonsa mayyaanno tenne ayyaanna'ne ani lubbo'ya gibbiyo cee'moommo. Sambata'ne nafa saaminte saaminte agare daannohu sambatun. Isooti uyinonsa sambata hakkoye sambata'ne nafa giwoommo ani. Sibsawi'ne batinye giwoommo ani. Anganewa diriirsitiniha ikkiro ani shawwu yeemmo ki'newiinni. Anga diriirsine huucci'noyi daafira Maganu macciishshaa dikkino. Seeda huuccatto huucci'noyi daafira dikkino. Israa'iyaasi yannara noo manni seeda huuccatto huucci'rino daafiranna angansa diriirse huucci'rino daafira beetekiristiyaane gatikki ikkiwot harawo daafira kakkalo shiqishawo daafira Maganu insa aana insa assitaari aana hagiidhaa halaweyonsa. Dee'ni ani dagiidheemmo. Buxane egemmitinanniri, buxane kaddinayi mereero'ne heedhaari anna ama afidhinokkire gunnoota baddaltinayi, wosincho hare dayinoha kaddinayi, mine'ya daggine togo yitinayi wote ani ki'neta huuccatto dimacciishsheemmo, ani alba shawwu asseemmo ki'newiinni, alba ki'ne anganewa qoltinayi wote ani ki'nera badheemmo'ne yaanno. Lowo geya masisaarichooti Maganu badhe yaannote mannaho. Huuccattonke dimacciishsheemmo yaanno wote lowo geeshsha masisaarichooti. Maara wona yuummo qaalin justice mereeronsa manna taashshe laadino yaate. Matsaaf Quddusenke giddo 31 xiqise no. 31 xiqise no kunni maxaafi giddo. Hattee giddo 201 ikkitanno xiqise justice yinanni qaali aana coyidhanno. Wolootaho woloota taashshe la''ate daafira, halaale gorsa hoogate daafira coyidhanno yaate. 95 xiqise giddo mitte coyidhannohu manna mallaandikkinni taashshine la''ate daafira coyidhanno yaate. Roduuwa'ya seekkitine macciishshe, tenne seekkitine macciishshe. Hakkoye assinikkinni dange sibsawu batinye Maganu dayara. Amootsi la'nummoro waajjishaare coyi'ranna la'neemmo. Amootsi giddo waajjishaare coyi'ranna la'neemmo. Ontikki fooliishsho kiiro 21-23 geeshsha nooha la'nayote Amootsi tenne ayyaanna'ne ani if yee giwoommo yaa. Maganu yaannote Amootsi widoonni if yee giwoommo ayyaanna'ne sibsawa'ne sibsawu batinye koyeno sibsawo ko'ono sibsawo sibsawo sibsaba gambo gambote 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 gambo'ne batinye if yee giwoommo abbitinannita kakkalono hatteeno diadheemmo ani du'ma du'ma ikkinoha gorre afidhino kakkalote diadheemmo ani hattee faarso'ne raareno anewiinni xeertisse yaa faarso'ne zammarro Maganoho qaalenke gotti assine gotti assine gotti assine gotti assine yinanni mito mito wote bushate diyoommo ani gotti assine zammara faarsira ግን qaalinke kokkenke moolta geeshshano zammarreenna mereeronke halaalu goriya ikkiro Maganu የዝማሬን ጩኸት ከኔ አርቅ። አሞጺ ሆንተላ ለሚና ሳተደ ካይሰ ነው ኋላ ለሚና ምትን ለሚና ሳሱ geeshsha ነው ኋላ faarso'ne raare canco dimacciishsheemmo ani mayyaanno ani macciishshammo'nera hasidhiniha ikkiro halaalu buichote gede buqqiso mereero'ne yaa. Maganu gobbanke hattoota. Halaalu buqqisawo gobbaasso Maganu gobbanke roduuwa'ya. Digobbankena ninke wodana ane wodana ki'ne wodana halaalu buichote gede buqqisaa wodana. Hattoro komro gibbo hedhaani canco hedhaani. Halaalu goreennaati. Ayeti gorsiyohu ninkeeti, aneeti, ateeti. Umonke layi'no. Konnira beetekiristiyaanete giddono ee Magano afiyo manni mereerono ee kadanna kadama no. Konniraati dimacciishsheemmo'ne. Ermiyaasi giddono waajjishaare coyi'ranna la'neemmo. Ermiyaasi matsaafa Lamalki fooliishsho la'nanni wote ቤተ ክርስቲያኔ ቤተ ክርስቲያኔ ቤተ ክርስቲያኔ yaanno mannu ቤተ መቅደስ ቤተ መቅደስ ani assitinannire laoommokkiha lawino'neni afoommokkiha lawino'nehu ki'nera baalare afoommohu ani ki'ne assitinayire baxxine assitine daggine baxxine busha baala assitine daggine ቤተ ክርስቲያንete ani afoommokkihu gede ane dogate wo'naaltinayi. Baalu keereho ሰላም ሰላም keereho yitinayi keeru nookkiwa manna dogginanni. Hattoo qaale coyi'ra. Konnira ee ቤተ ክርስቲያንete giddono Magano afeyo manni mereerono Magano affeyo ቤተ ክርስቲያኔ gashshitawo manni mereerono kada kadama budicho gawajja moora ku'iwinni ko'ee xiiwa xiiwanna xiiwama no. Kunnira umonke agadhino roduuwa'ya tenneeti yeemmo. Paaster Maganu maassirohe dancha gede assiteeti tenneno woroottonkehu baxantino macciishshaanonkenna daa''ataanonke woyte woyte ledo diharaa coyeeti yineemmorichi no. Lawishshu geera geerchu kaphaanchi yinanni woyte geerchu kaphaanchu yine hiitto ikkara dandaa yinammora dandiineemmo. Hattonnino kowiicho magansira ayyaanaamimma yinanni woyte wodaninke agaraarino ayyaanaamimmate su'mii kayi ikkitawo kado la'neemmo woyte lowo geeshsha wodaninkerano maccankerano haaramaa ikki coyeeti. Mararsawo daninni kayinni hakku ikkanna la'neemmo. Dhaggete bire ikke saeyo techono ikkanna la'neemmona ninke aana woshshameyoha Maganu su'ma lowohunni ayirrinsammora lowohunni base uyinammora hasiisawo. Bero ane Maganu mine afe'e faarsanna huuccatto assanna woy qaale kulanna afe'e teho kayinni bunshete aana ko'e kadate aana mannu afaa'e woyte lowo geeshshaati hakko mannira coyisi kuni hiittooti yitaa xa'mo galtaahuna baalinke umonke hakkuyinni la'nammora hasiisawota Maganu qaali kulawonke. Paaster Maassami lame xa'mo xagattaa'eti umiti a way to worship hiittootiyya konne Magano magansi'neemmo hanni Magano magansi'neemmo doogo dana xawisattonke. Yaasi ontayina settikki fooliishsho aana la'neemmo wote xa mannu shiimicco geeshsha gaabbe assiyore gaabbe gamba gamba yite hanni Magano huucci'no mitteenni gambane gambane qatume honsa huucci'no soomunni qatumete huucci'noti. Hakkiinni ቤተ ክርስቲያኔ dagge qatumete tsoomuyi huuccira jammartino. Seeda sa'ate huuccira jammartino. Seeda yanna. Mito wote qaalensa gotti assite huuccidhaate. Maganu dimacciishshawo, huuccidhawo dimacciishshawo, huuccidhawo dimacciishshawo. Hakkiinni gamu ise Maganu macciishshaakkiha ikkina huucci'neenna daannorichi haaruri hoogina mayira huucci'neemmo yee agurrokka agurreemmo yite agurtewore. Maganuwii daggeyo tumo Maganu malse togo yitaate. Ani dooroommo tsoomi, ani dooroommo qatume tenneetini tsoomuyi na huuccattote hossinanni barra umi'ne fajjo assitinanni. Ane fajjona umi'ne fajjo assitinanni. Gibbote giwanshote xoontinanni. Tsoomi'ne barra qatume hossi'ne. Huucci'neemmo yitinoonni barra giwantinayi hossinayi. Woloota baddaltinayi. Woloota gawajjitinayi. Hossinayi. Ani dooroommo xoomi konneetini yaanno Maganu yinonsa yaate. Insa xoontino daafira Maganu hagiidhaa halawiyonsa. Soodo jammarte hashsha geeshsha huuccidhino daafira Maganu hagiidhaa halawiyonsa. Maganu hakkuyinni Maganu xoomu batinyinni huuccattote batinyinni Magano hagiirsiissa halawiyonsa. Dee'ni ani dooroommo xoomi konneetini? Xoomi'ne barra umi'ne fajjo assitinayi. Diane fajjono umi'ne fajjo assitinayi. Giwantinayi. Hakko barra. Hakko barrano wole gawajjitinayi. Buxicho kaddinayi. Ani dooroommo xoomi konneetini yaa. Ma hiikkoyeti ati doorootto xoomi? የበደልን እስራት ትፈቱ ዘንድ ገዋጃንቲዮር በደላንቲዮር ኡሱራ ትርትናይ ገደ ወሎቱ ጎቢያና ወሮኒያ ቀንበራ ሂቅትናይ ገደ ጢባንቲዮሬ ጭፋንቲዮሬ ኬራንቺማ ፉሽትናይ ገደ buddeena'ne sagale'ne hudidhewori ledo beeqqitinayi gede shorrante dagge mereero'ne ofoltewore buxane mini'nera abbitinayi gede dimininsay fushshitinayi gedena diinsa mi'nitewo mininni fushshitinayi gedena mini'nera abbitine wortinayi gede konneeti ani maraxo dooroommo xoomi. Konneeti. Mayiraati Maganu huuccattonke macciishsha hoogirokka xoomma yonseemmo? Soodo jammarre hawarra geeshsha huucci'neemmo. Mayiraatikka macciishsha giwiyohu yitinannihu ani dooroommo xoomi togooha dikkino. Konneeti ani dooroommo xoomi. Ani kuleemmo'nena macciishshe. Gibbote giwanshote xooma ande hareemmo. Buxane mini'nera abbe ስደተኞታ ወለዊ ዳጌወረ ሾራንተ ዳጌወረ mini'nera eessidhe abbe. Mulla darra uddanon beekke uuyye beekke wolootu ledo buddeena'ne wolu ledo beekke ayetikka ane mule mini'ya mule noohu yitine la'ine fiixa'ne ikko fiixa ikka hoogo ki'ne qaale coyiraa ikko qaale'ne coyiraakkiha ikko Maganu danayi calla kalaqamiyo daafira wolootaho dancha assitinara konneeti ani dooroommo xoomi. Hatto assitiniha ikkiro woroonna nabbabbe hatto assitiniha ikkiro ani huuccatto'ne macciishshe. ትጠራለህ ይሰማሃል። ያ Magano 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 yaattote Maganu rahe macciishshahe ati hatto assattoha ikkiro xawaabbu fulaahe soodo beeddakko gede huratto ayyaanaame heeshshokkino maalu heeshshokkino huratto hatto assittoha ikkiro lubbokki danchurinni duushshaho hatto assittoha ikkiro anabbabbe maxaafa lubbokki duubbaho. Maganu dikoye aanaanni gobbaanni assinayiricho calla hakkoye dilaa Maganu. Mito mito ammana makeenu aana xaafi'nayite ኢየሱስ ጌታ ነው። Mito mito ammana kanateeru aana xaafi'nayiricho dee'ni Maganu wodanu giddo xaafameworichooti roore la'aa darga aannohu hakkoye anaati doogo ikkinayi ha'nayita dikkiyo. Maganu wodana la'a. Wodanu giddo heeraa woteeti. Wodanu soorramaa woteeti. Ammana loosu aana hossaa woteeti. Maganu macciishshaa. Lamenti tini mittee hadhaate. Wona yuummo gede sajjiina mitte kume Maxaafi Qidusete xiqise giddo 201,000 justicete daafira, halaalu daafira, woloota mallaada hoogate daafira, taashshe la"ate daafira, halaalu firde faradate daafira, buxicho kaa'late daafira, annama afidhinokkire gunnoota kaa'late daafira, shorrante dagginore mine eessate daafira coyidhaate. Hakkoye assinikkinni qaale gotti assine hanni iibbishshe iibbishshe iibbishshine faarse gotti asse qaale'ne noonni daafira Maganu dimacciishshawo. Sibsawu batinyi assaari dino. Ko'ono koyeno ko'ono koyeno dargu tuqa ragu tuqa sibsawa assinoyi daafira Maganu hakkuyinni hagiidhaa lawoonkenke roduuwa'ya. Tenneeti yeemmote. Maganu maasso paaster halaale coyi'rate ikkiro duuchu mannira magansirate yinanni woyite sambatu barri hajaati. Duuchu mannira magansirate yinanni woyite xa Maganu minira hara noommo magansire dayemmo yinanni hakkiicho hakko mini giddo ikkitawo hajaati. Kayi Maganu qaali giddo la'neemmo woyite magansirate yinanni woyite heeshshote haja barru baala ikkitawo haja soodono hashshano practical assineemmo assooshshi coyi'neemmo coyinni leellinshayi haja ikkiteewota Maganu qaali kulaonke. Mittu manchi lamalki barri Adventistete beetekiristiyaanera coyi'rayi togo yiinota qaageemmo. Ninke hatte songo giddo uurreeti. Lamalki barri Adventiste ikka dihasiissaonke yii. Hakko manniwa shiima mayyaate hasi'rino ko manchi yitawo xa'mo galtu. Ee, lamalki barri Adventiste ikka horo dihasiissaonke yii. Ma ikkinoyya yee xa'mitamanno mayyii? Lamalunku barri Adventiste ikka hasiissaonke yii. Leelleyo'ne yaa hasi'rinoti. Lamalki barri Adventiste yinanni woyite የሰባተኛው ቀን አድቬንቲስት ወይም Seventh Day Adventist yinanni woyite mitu mitu mannira sambatu barri haja qidaamete barra ikkinayinna assinayi coye lawe leellawo. Kayinnilla lamalanka barra diro wo'ma heeshshonke wo'ma kiristiyaana ikka hoongummoro lamalate giddo mitto barra assineemmo assooshshinna ikkineemmo ikkito ninke ammanaancho assitaonkekkita la'neemmona. Paaster Maganu maassirohe gumulote xa'mo'ya ikkitaahu mercy and faithfulness ምህረትና ታማኝነት yaa mayyaate? ወይም maaronna ammanate wo'ma ammanama yinanni woyite hanni mayyaatero tirosei kayisse haranchuyi worattonke. Mercy yaanno qaale Amaarinyunni ምህረት yine toroggomoyi qaale mayyaatero shinqicho geya qummi assa sa"ate hasireemmo. Mercy yaanno qaali ምህረት yaanno qaali maarote yaa calla dikkino. Gatona yaa calla maaro aanna maaro adha calla dikkino. Mercy yaanno qaali hakkiichi sa'eyo turgumeeti. Luqaasi Wongeele tonnete la'neemmo Samiraawichi Samiraawichaho Samiraawichi doogote uyiyohura zarafa dagge gante woxete adhite hunte adhiyohura danchu Samiraawichi daye assirichi hakkoye Maganu qaali maarote yaa maaro assiyosi yaa. Konnira ምህረት yaanno qaali mercy yaanno qaali Gatona yaa calla maaro aa calla ikkikkinni doogote uwiyohura xa'minikki doogote uwoottohati ayeti? Hanni seekke laeemmo. Ane qaale coyi'rao coyishiinsheenna ani coyi'reemmo qaale coyi'riro kaa'leemmo rodoo'ya. Ani qaale coyi'ra hoogiro dikaa'leemmo yinikki yaate. Mitu mitu manni hatte assawo dooga. Ayeno ikko aye faranjicha ikko hawashicha amaarticha ikko sidaancho ayetine xa'minikki manchi beetto ikkiyo daafira calla doogote uwiyohura dandiinanniricho baala assa qusilesi aana zayite buura hudi'noro itaare aa uwiyoha sabbu giddo uwiyoha hayishsha hatteeti merሲ ወይም ደግሞ ኮይ ምህረትን ጻንፎኒ ቃል ያ ላኪ ቃል ታማኝነት አማናቴ ምኖን ፌዝፉልነስ አማናና ሀትጣወና ዳንቹ ሳምራዊት ያስት ሚቴ ያዳት ላመንት ሚቴ አማዳንተ ያዳት አማኖም ዋን ያኑ ማንቺ ተነሰተ ታታ lawishshaho ani beetekiristiyaane haranna soodo gute qaaqquulli'ya ledo hareemmo no hara heere woy sambatu timirte tamaarsiisammora woy sabbakammora harayi noommo beetekiristiyaanete pirogiraame nooe doogo mitticho geercho ubbiyota la"ayi sammi yee wolu kaa'laahu nookkita agure tenne mancho kaa'lummoro ko'o asseemmo pirogiraame gattae hatte pirogiraamenni tenne mancho gudaye roorta roduuwa'ya sambata ayirrisatenni tenne mancho haja roorta hattee harayi noommota doogo'ya uurrise hattee ubbiyota kayise maati hasiisaahehu ma ikkite ubbiyokka ittaare hoggiyokka aggaare hoggiyokka hanni amo makiini'ya giddo ei hattee haakime hasidhaakka masse ise ledo hose sambata'ya beetekiristiyaane hajo baala agure ise ledo hose dawommoro hakko barri sambati ayirrisamiyo yaate. Ammananna woloho dancha assa mittee hadhaato. Hudireenna tissoottoe usurameenna dagge xa'moottoe kalleenna uddisiisoottoe xiwameenna xa'moottoe amo ei waalcho fane yaanno amo ati maassamootto amo yaanno yote mamooteeti hudidhanewa dagge egennoottohu mamooteeti ati kalliteenna uddano egennoommohehu ani mamooteeti ati usuraanteenna xa'me egennoommohehu yitawosi keeraano hakkote kuri giddo kuri shiimaaddu giddo mitto assitinoonnihu anera assitinoonni gede assite ani kiireemmohu. Roduuwa'ya an xa hasaawayi noommohu Maganu manniraati. Sa'u saaminte giddo maricho assinummo anenna ki'ne? Woloota qarrantiyorira kaa'linoommo? Woy woloota zarensa mikinaati xonnoommori heedhuro hakku Maganu ane xontinoonnie yaanno. Woloota woliwi dango daafira kinsoommoha ikkiro Maganu ane kissinoonnie, insa kissinoonnie, ane kissinoonnie yaanno. Woloota assinoommoti danchumma nooro anera assitinoonnie yaanno. Marichooti assinayi honseemmohu barru tuqa? Winxeemmo wixi maati? Qaaqquullinke angoole wodani giddo winxeemmo wixi hiittooho? Tsaanfeemmo wote winxeemmo wixi hiittooho? Woloota assineemmo danchumma Yesuusira assinoommote gedeeti. Wolootaho assinoommo bunsheno Yesuusira anera assitinoonniti yaanno. Mootichu Yesuusi Kiristoosi Maarqoosi 12. Sajjiina settete shoollu geeshsha nooha la'neemmote kuri seeda uddanna uddidhine dikkote kawanna ka'a higginanniri gottino darganna dancha darga hasidhawo tsaafootinna Farisaawetinni agadhe yaa. Seeda uddano uddidhe dikkote zoortayi kawanna ka'a higgaari. Gottino darga hasidhawo Farisaawotinna tsaafooti agadheehu gedensaanni gunnootu mine ittawore huuccattonsa seedissay gunnootu mine guddaari afidhinore baala abbeta ittaariwiinni xooqqe yaa. Insa firde agartaansa yaa. Buxanetewiinni abbe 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 adhitaari. Kiristiyaanu ሃይማኖት hi'e yaannokkina abbe yaannoha dikkino. Mannirichi hiliccirichi mininkera eoonke roduuwa'ya. Ayihun kawanna ka'a la'noonke anganke looso into. Mootichu Yesuus Kiristoosi tenne uulla aana noote aannoho ikkina wolu hadhaa dikkino. Reetiyore kayise mitte saante dadhawo mullaati. Xiigaamma hursiro mullaati. Onte kume manna ontu budeeni siboote mullaati. Itti hagge ladhiyo. Mitto reetiyo sirijin Kiristiyaanu soqqansho hattoota. Ballicha faniro mullaati. Mitte saante kaffaltiisikki. Ninke isi oosooti. Iso harunsineemmore. Iso afa calla ikkikkinni isi heeri heeshsho hee'nammoraati hasiisaano. Faarsira, shibshawu, gambo calla dikkita. Techo geeshsha gambo batidhino yanna dino Itophiyu giddo. Tewo geeshsha gambo batidhino yanna dino. Tewo geeshshano mannu bunshe batidhino yannani afe degenno. Ragu baali sibsawa gambote ayyaanaame sibsawaati. Hawaasa kawanna ka'a higine la'nanni. Ko'ono mittu masaalaanchi ወይ ነብይቹ ፎቶ ነው ራሱ suntoonniti sibsawu no revival ምናምን sibsawu no na'am ko'ono hakkono ko'ono sibsawo gambote woshshitawo sokkaati la'neemmo. Tewo geeshsha xaa geeshsha xaa diri gede gambo batidhino yanna dino. Xaa diri gede bunshe batidhino yanna dino. Mayiraatikka? Afa hongoommo daafira. Gambonke batinyinni Magano dongoommo. Faarsote batinyinni huuccattote seendenni Magano dongeemmo halaweennankeeni Maganu didogamawo hatteen. Gambo busha dikkitino. Halaalu gorawote kaya gambo bushate. Bushate. እና wolootaho annama afidhinokkire gunnootaho wosinaho hadhe dagginore hakkuri raare macciishshinikkinni gamba yinayi gambo Maganu hatteenni dihagiidhanno. Tenneeti goofimarcho yaate hasireemmo. Maganu maassironke. ፓስተር mootichu batise maassirohe techo xiinxallonkeno Maganu kaa'lenna dancha gede assiteeti woroottonkehu baxantino roduuwa macciishshanonke daa''ataanonke Maganu techono kaa'leyonke daafo su'misi ayirriyoha ikko. Techo xiinxallo kowiicho gumulleemmoha ikkawo Maganu eltoyi daggawo lamalara noo tenne xiinxallo sunfeemmo woyite Jesus and those in need Yesuusanna addi addi qarri giddo addi addi hasatto giddo noo mannoota yine hakko birxichinni xiinxallo assineemmoha ikkawo lamalki xiinxallonke ikkitawo techo xiinxallo gumulate. Addi assine ane ledo Magano galanteemmo. Gobbankerano addi addi qarqarano haja la'ne Maganu albaanni huuccattote shiqinsheemmoha ikkawo huucci'no. Mootichankenna annanke bayiru baxillikkira bayira maarokkira ati ammanamoottoha ikkootto daafira qaalikkira gondoorikkira galaxxineemmohe. Mootichankenna annanke addintayi ninke daga mereero ammana haaro coye dikkitino. Duuchu manni ani Magano afoommo yaanno, ani Maganu mine beetekiristiyaane hareemmo yaanno, ani ammanaancho, ani magansireemmo yaanno. Kayinnilla ati baxatto magansira, ati doodhootto qatumi, ati afootto heeshsho hiittootiro tewo kuloottonke galaxxineemmohe. Miteekke anna'ya ane magansira, ane qatumi, ane ammana xaa geeshsha ate albaanni bikkante xe'e leeltewota wo'miteyo ikkita shottewota ikkituro techo kuni qaalikki ane heeshsho e'e badooshshe abbara konni gedensaanni hee'reemmo heeshsho ate albaanni doodhootto dani ikkiteyo magansirate heeshsho ikkitara kaa'lie. Anna'yanna mooticha'ya diane callana Paaster Beyyene ninke ledo tenne xiinxallo assitaare baala magansiranke kapho ikkitukki magansiranke daafuro ikkitukki ate albaanni ayirritinotanna doodhoottota ikkitara qaalikki gede hedokki gedeeta ikkitara kaa'linke. Mootichankenna annanke tewo yannara daganke mereero Sidaama Itophiyaho noo coye addi assine albakki shiqinsheemmo. Tewono dadillu giddo noore jawaata angakki irkissara sheshifachishshara anna'yanna mooticha'ya ani noommo'ne xe'eo'ne widoonni ani uurreemmo'ne yaattonsara huucci'neemmohe. Usuru mine noore addi addi daninni gawajjote giddo noore xaano ati towaatattora ati kaa'lattora insa noowa minensa maatensa irkisattonsara huucci'neemmohe. Daganke mereero hurre daggu. Daganke mereero ati callu abbattora dandaatto baxillinna lopho halaali fulara. Anna'yanna mooticha'ya danchumma heedhara dandiitawo ikkiwii hanseemmore ikkikkinni danchummate baalu halaalu baalu lophote baalu buicho ikkootto atewiinni hasi'nammora jawaante loonsammora afi'nammora kaa'lattonkera huucci'neemmohe. Xiinxallonke maassiri macciishshaanonke daa''ataanonke noowa baala addi ate hasidhawo daninni leellattonsara huucci'neemmohe galaxxineemmohe mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Baxantino roduuwa Maganu eltoyi daggawo lamalara tenne xiinxalloyi sunfe lamalkite xaandammo geeshsha mootichu elto baalunku ledo ikkito maassamme. Asano barrano malanna deno, annasi heeshshote sayinsanni Magano.